Bhúg tú a rá hiag post mór a bharas na Gaeilge. So go bhí mar a bhí sé ach hail ó hín goúir de havín so an sin siach go leor an agriacht agus goú rudí gal go maiid. Yeah, oh yeah. Is toch an cheisna catia a dortha tú híon amach as na cinti sin, siú bre sin, post bre, hon tú híon a chahusteach sa tinne. Well, learn tú híon na fána a neahimid an fós sin. Bhí an deis le golasteach ag ard bhanasteacht Foras na Gaeilge. Bhí si just ínta taringteach tú ag an am, an éad dú fihe blian na caitheann sa fós céarna. Agus bhí an obair ínta sultmhar an éagsleacht ibre, bhí sé galanta le féirne. Bhí deis na agam gialta thógáil ar fud na tíre. Deis agam bheith ag feimú a réimsí éagsala ag levelathe éagsala. Bhí meáin sultas, ach bhí sé miltin ach greitheach ag an am céarna. Nílas agam an digan daoine cé có greitheach is a tá Foras na Gaeilge mar agriacht. Tá sé muí orthú gur go muin obair Foras na Gaeilge le muirlathe agus bhfuil codhúir riartha na gceist agus tá sé sin fear mar tá ja rin cumarceachta ag an agriacht agus sin an rud a churann an nuailach trom muirlathis ar an agriacht ach deanan siad scaith na hebre. So ní heagú mé géirí lemint ón long mar deartha bhí mé géirí fannacht ach nuair hanna an dé seo amach an sa céad bhí cos leathan daniela bhí mé tuairt chalís nimhe ar an ról seo agus creidme sin agus rimíar ar an fanal fiú ar an fanal aglah rud a churthú as an recnaméid an fós hain. Agus an sin hannig sé a reis le agur an post seo ag level ní sargent na mar a bhí mé héin so ní holan bear an fanal. An sin bhí daine a ráliam ba chuir a smúna fa sin ag an am bhí me go fáil an ná an níl sim go mum. Tá bunam soltas an róla tugam, bunam soltas an ról náisianta a tugam an sa ról seo mar Leas-Phríomhfheidhmeannach Fhoras na Gaeilge. Sí mar sin ní rómé ag smúna fa dúda ag an am. An sin hannig an sein contas poistama agus dartmíir sin agus ba léir goró sé aitheanta an sa sein contas poist goró ról mas mailiad atá níos leagne na gra ról Coimisinéara agus caiith mé rá gur chur mé sim an sin. Bhí mis a gúnaid an marl go mé ó duine ón síl agadúla teachtas deas a ról nó duine a ró taí ada acu ar chuirsí lé ach bhí an gurú gríomhí Gaeilge dí orthaí fásta. So nuair a dark mé ar an sein contas poist thosa mé éisteach leis an cóirlia bhí mé fáil léir mé simón agus chuirméon tíirtas is te agus fiú ag an foiinte nuair a chuirméon tíirtas is te ní rú mé omlan cinnte gur mé a géirí goldá go leis go mar bhí si go fáile mention mar an cailís nimhe seo agus gan dait bei gréithe sin an bei dúchlein allhra an agus tá sé feicó go haine féin an na main agus ar na main hóisiilta chud den nimh atá ag daine don ról seo agus den Gaeilge go háirithe ach sílan gur me sin duine ceart don fost leis na Gaeilge tá tóga agam leis an taithe tá agam ag tógal cadrúh le daine nach dagan ó cuilre a bhfuil taithe acu leis an Gaeilge tá taithe agam a dultá sin agus díirilumm sinna anú in áití éagsala. Bhí tú caint faoin cailís nimhe sin agus caiimman ceis sin a thorát a bhfuil sé deachar guliú ort a bhfuil crackan hibh agat mar. Ní bháin íon tachtaithe be Gaeilgeoirí éirithe an nach mé géan tú leis an cean ceap ar chúisina éagsúla. Be profile ard bunch le seo wadnis urgin mar bhí agat le Foras na Gaeilge chur a gas agus caiise bhfuil tá tú olbhíthe dá ach caiise gur córa agat látain agus le daoine gaolta láat agus mar sin dé máte leis an sinúairithe seo. Ó bhí go cinnte, bhí coppla choragam le Bhéarla fa dúda. Agus tá crackan hiú orm mar geall ar rintrúdaí a hála na blianta i méhéal profession agus méhéal pásanta go maiid. So tá mé olbhíthe heige ar an dóid sin agus cinse go méid na dúchlein ag teachtú ó gacaile áit tíbh stíad a phobal na Gaeilge agus tíbh muí agus an céad agla rimméid nuair hosaméid an lán ar hosaméid bhí mé ar an nuacht an níhe sin go má beá agus an céad rud a dúirt mé nach bhfuil mé an seo le bheith riar ar phobal na Gaeilge. Ní sin an fá bhfuil ról an Coimisinéara an agus tá sé táhaach go dtigan daoine sin. Tá mé sin seo hon riar ar an stad agus hon an stad a ahrú ó bun a dag leis an dóid a blein siad leis an Gaeilge. So sílim ghfuil cud daoine den mhairl ghfuil me sin seo mar a bheith sár na Gaeilge an ghfuil me se cinnealag feimú os ceann áras na Gaeilge le níos mó a bhaint amach de phobal na Gaeilge ní hééis sin an ról. Is ról os rairc
is ról monitorachta go cinse be mé géirí me chud scellan agus an taide tugam réimse factasíachta na Gaeilge a úsáid cum mai agus a bheith mé géirí me chud scellan na úsáid a réimse an athmhuintearas úsáid hon an intint a bhainean leis an Gaeilge a athriú ach bunan an ról seo le mar a dearm le hain na serviceí publi a ahrú go homlan. Anas go mééis níos fáilteile do phobal na Gaeilge maithan seo.